Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Miya khe lai thanngnai yo ang keha video upload khemo tong ou. Abo khe Pedu Lampha kma ye thanng mi hing ye keha video upload khemo. Abo Pedu Lampha ni mmung khe Gosiram Reang se hing yag ou, akhe bung khe Horsingpara ni se, North Tripura, Anando Bazar area, North Tripura ni Horsingpara hingma para ni keha brouh se abo bung khe. Hing khe abo bung samung tang ni thanng thing yo kma ye thanng mi hing ye nrao joto video pho no nuhsaopai khna. Khe abo khe tini bo video ang nrao no siri ni mchuphimo khe, abo dei khe kma ye thanng mi hing ye khupor sa yag naiha bo, Pedu Lampha bung no mai yag ha. Bung taoh wo tongmo khe Mizoram sing yo no tong ou, Mizoram sing ni Rajdhali Para hing yagnaima sam wo, aro wo keha company tong ou, Gospel Company hing ye, aboro wo samung tang ye bung tong ou. Khe aboro wo bung kaham krung no tong ou. Khe arpho boro wo bung phone tone khe mai ya, nouhbrouh bai abo dei khe krunglai mai ya khe ong tongmo khe, bini yak wo phone kroimo ni baoh panda wo, akhe tre samung tangsong pal chla parong thing phone rao tma rao saing ye, bung call rao khe yag nai pho no khaukchima khe ong tongmo ni baoh panda wo khe ye bung call rao khe sa mai ya ni hing ye khupor khna ou. Hing khe abo ni baoh panda wo boro je nrao abo video no nuhpai ye tongnai rao pho, boro wo bo Pedu Lampha bo bung no mai yag ha, bo bung kaham krung no tong ou, abo ni baoh panda wo nrao joto no tre waiha bo khupor dei khe ye siri phim sei bung no mai yag ha hing ye. Khe abo ni baoh panda wo tre boro wo bo Pedu Lampha ni nouhbrouh rao pho no tre boro bini mpha song, akhe mma song, achaimo phoraimo rao pho no uana ye tong ni nang ya, bsala kaham krung no tong ou, ba nrao ni mta mphaiyong bo bung kaham krung no tong ou, bo chini ata Pedu Lampha. Khe bo bung no mai yagmo ni khupor no kaham khe ye confirm khe ye siri hoihnaiha khe, abo bung khe Rajdhali Para ni aro ni VC ba vice chairman se, aboro ni chini Bru keha tong ou Rajdhali Para wo, aboro ni VC bung se bo khupor no rutuh khruh ye bung se siri hoih ou, aro brao ni para samo, brao ni para bai gbang chal ya, aboro wo keha company yo bung samung tang ye tong ou, kaham krung no tong ou hing ye bung, akhe abo se thaoh ya, bini nouhbrouh bai pho no abo, Pedu Lampha bai jang mphaiyong Netarai Reang brao no pho no kauma rao salai ri yagpai ha, khe mpha no pho no call khe ye kauma rao salaipai ha brao. Hing khe abo ni khui ye ang no pho no phone call dei khe siri yag ha bung tongmo zaga rao. Hing khe boro wo tre thai kau ang samchumo thanngtui thanngtui abo khe, je thing zaga wo, je thing phathar hakchal wo baihkhlai ye samung tangpai ye tong pho, nouh bai hakchalma khe ye phathar wo ong ye tong ha sing khe, joto je chla pho ongthou, broi pho ongthou, samung tang ni phathar wo mma mpha bai kaohlai ye tong ha sing khe, ba bihih bsa bai kaohlai ye tong ha sing khe, joto pho nouhbrouh bai asuh hakchal khe ye krunglai ya khe ye kauma kroi khe ye ta tong di, abo dei ha sing khe nouhbrouh rao le uana pai nai. Tma mi hing khe, nung tma tong ha, nung tma souh tong ha si yamo ni baoh panda wo khe ye, nouh bai hakchal khe tong ha sing khe, phathar hakchal wo thanng ye samung tang ye tong ha sing khe, salboi waiha se phone call khe phi mai ya pho, hahthi sal ksungha ni waiha, ba hahthi sal ksungha ni waiha jora pho phone khe mai ya sa ong ha sing khe, talha ni waiha jora le phone khe ye nouhbrouh bai pho krunglai ye tong ni nang ou. Abo ong ha sing khe se nouhbrouh rao ni bkha wo pho khaphang wo uanama kroi ong nai, akhe brao bkha srai khe ye nini sahka wo mungha mungha uanama kroi khe ye tongmai nai. Khe basuh kau sa ye no tini ni bo video le mthaoh ha, khe nrao bo video no chaya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ong ye tong ha sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei video kaham nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo.